Аммаҕа аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнүгэр сөп түбэһиннэрэн төрүүр дьиэттэн оҕоломмут ийэлэри таһаарыы үөрүүлээх быһыыга-майгыга буолан ааста. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Чапчылҕан нэһилиэгин олохтоохторо Елена уонна Егор Филигоновтар бастакы кэтэһиилээх оҕолоро күн сирин көрдө. Төрөппүттэр кырачаан кыыстара күн сирин көрбүтүгэр олус үөрдүлэр, долгуйдулар. Барыта үчүгэй, наһаа үчүгэй төрөөтүбүт, оҕолоннубут. Барыта этэҥҥэ буолар ини. Аан маҥнай дьиэ кэргэн күнүн ЮНЕСКО 1994 сыллаахха ыам ыйын 15 күнүгэр ыларга быһаарыныы ылыммыт. Маныаха улуус дьаһалтата уонна ЗАГС үлэһиттэрэ бу тэрээһини үтүө үгэскэ кубулутан ыам ыйыгар сылын аайы ыыталлар. Бу күҥҥэ дылы бу быйыл, быйылгы сылга барыта 116 оҕо төрөөтө. Аммар ууһуттан. Онтон 36 оҕото 36 беременный дьахтар куоракка баран оҕолоннулар. Уонна биһиэхэ 10 оҕо төрөөтө, дьиэтигэр таҕыстылар. Онтон Бөтүн нэһилиэгин биэс оҕолоох Сардаана Владимир Слободчиковтар дьиэ кэргэттэригэр алтыс оҕо эбилиннэ. Ыал ийэтэ олус долгуйан туран санаатын маннык үлэстэр. Киилэбит былаана үс киилэ түс аҕыһын, ороспут биэһин икки. Этэҥҥэ төрөөтүбүт. Арастарга махтанабыт. Этэҥҥэ төрөппүттэригэр. Мичийэ диэн аат биэрэр буоллубут. Бары хахылы ааттаахтар оҕолорум. Ханнык баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ оҕо төрөөһүнэ умнуллубат дьоллоох бэлиэ түгэнинэн буолар. Саҥа киһи кэлэн олоҕу салҕыыр, удьуору тэнитэр. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу күн ураты бэлиэ түгэннэри хаалларда. Мария Иванова, Павел Пахомов, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.